He faces charges of conspiracy to commit murder, as well as murder. There are some firearm-related charges, unlawful possession of ammunition, as well as defeating the administration of justice. Uvele enkundleni kaMantyi eMzimkhulu umrhanelwa wesibini uZweliphansi Sikhosana kwityala lokubulawa kukaSindiso Magaqa owayengusose bajikelele we-ANC Youth League ngo-2017. Inkundla kaMantyi yaseRoodeport eRhawutini imamele ibheyili kaTiffany Mick otyholwa ngokubulala inkwenkwana yakhe neminyaka eli-11 ubudala uJayden Lee Mick. Cape Town City iliphumelela ityala layo ibilifake phambi kwekomiti yeSAFA esombulula iimbambano emva kwezityholo zokuba iMarumo Gallants yadlalisa umdlalo wayengabhaliswanga ngendlela efanelekileyo umonde mpambaniso. Sinamkeleka indaba zethu andame ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Uvele enkundleni kaMantyi eMzimkhulu umrhanelwa wesibini kwityala lokubulawa kukaSindiso Magaqa owayengusose bajikelele we-ANC Youth League ngo-2017 uZweliphansi Sikhosana ubanjwe eThekwini izolo yaye ubanjwe kwesibini njengoko ngo-2018 wabanjwa ze kwafunyaniswa ukuba akukho bungqina buphathekayo ngo-2019 nto leyo eyakhokela ekucinyweni kwamatyala wayejongene nawo ukubanjwa kwakhe kulandela ukugwetywa ubomi entolongweni kukaSibusiso Ncengwa ekupheleni kukaJuni. Luvakalise ukuba nesikrokro usapho lakwaMagaqa ngoluhlu labarhanelwa ekukholelwa ukuba bayabandakanyeka ekucinyweni igama kukaSindiso Magaqa ngomnyaka ka-2017. Olu sapho luthethe oku ngethuba kuvela enkundleni umrhanelwa wesibini obanjwe izolo uZweliphansi Sikhosana. The rearrest of suspect number 2 is just a drop in the ocean, just because Mr. Ncengwa, Sibusiso Ncengwa, mentioned many names in his statement, whereby he mentioned a certain Mr. Nkosi was driving a red BMW. He also mentioned a businessman. He also mentioned a police who escorted them from Mzimkhulu to Durban. Kuvakala ukuba uSindiso Magaqa wabulawa ngethuba iqhuba uphando kubuqhophololo bethenda eyayixabisa izigidi zeRandi. Amapolisa athi anelunda ngobungqina nabo ngakumrhanelwa obuphathelene nokubandakanyeka kwakhe kweli tyala. The team has been investigating ever since the death happened. You will recall that in 2018 there were some arrests which were made, including the one who's arrested now, who's appearing in court. And at that time, the case was somehow withdrawn due to lack of evidence at the time. And that did not stop the investigations. Kept investigating, and during the investigations we found proper evidence that linked the suspect to the murder, hence he was arrested. Xeshikweni igunya-bantu lezotshutshiso lithe umrhanelwa ujongene nothotho lwamatyala yamene nokubulawa kukaMagaqa. He faces charges of conspiracy to commit murder, as well as murder. There are some firearm-related charges, unlawful possession of ammunition, as well as defeating the administration of justice. The matter has been remanded to this week Friday, the 1st of August 2025, for the defence to appoint a counsel that will proceed with the bail application. Gamba amapolisa kwathe kungenzeka kunqakulwe abanye abatyholwa ngelixa kaSikhosana kulindeleke ukuba enze isicelo sebheyili ngomhla wokuqala kuAgasti. Uyalelwe ibheyili uTiffany Mick inkundla kaMantyi eRoodeport eRhawutini. uMick utyholwa ngokubulala umntwana wakhe oneminyaka eli-11 uJayden Lee ngoMeyi. uMantyi uAnneline Africa uyikhabile ibheyili kaTiffany Mick watsho ezikhankanya izizathu zokufikelela kwesi sigqibo. The behavior of the applicant on the day that Jayden allegedly goes missing raises more questions than answers. In as much as considered normal behavior can vary significantly, it still begs the question why, if Jayden was dropped off by the school transport around 3 o'clock, why was the alarm bells not sounded sooner?
Igqwetha likaTiffany uNovan Naidu uxineniseko lokuba umtyholwa ayingumuntu ongaqhwesha kwaye baza kusiphikisa esi sigqibo senkundla. Tiffany wants to leave no stone unturned. She insists that I escalate the matter and have a different unit investigate further. She still believes the killer is out there. She wants justice for Jayden and justice, obviously, for her family. So she thinks that the police have failed, and she still maintains that the investigations are far from over. Kusenjalo ngaphandle kwenkundla abantu basekuhlaleni ababechasene nokukhululwa kukaTiffany basamkele ngezishushu isigqibo semantyi. The court has found her to be dishonest in the statements that she has made before the court and therefore may interfere with the ongoing investigation or try to influence witnesses in this case. Igunya bantu lithi linobungqina obubambekayo. The evidence that we have at our disposal thus far is that of a circumstantial nature. Much of that evidence will be divulged during the trial stage. For now, we're dealing with the bail application stage, which the test thereof is that of a balance of probabilities. uTiffany ujongene nezityholo eziquka ukubulala kunye nokuba ngumqobo kwinkqubo yobulungisa. Liza kubuyela enkundleni ngomso ityala lamadoda amathandathu atyholwa ngokubulala abantu abali-18 kwimizi emibini kwilali yaseNgobozane Lusikisiki eMpuma Koloni kunyaka ophelileyo. Ujaji Brooks uhlehlisele ungomso lomba ukuze avumele amagqwetha abamangalelwa abonisane nabatyholwa ngezityholo ezongeziweyo. Umtyholwa wokuqala uMzukisi Ndamase ucele inkundla kuba imnike onke amaxwebhu elityala ukuze akwazi ukuzilungiselela njengoko ekhethe ukuzithethelela kule nkundla. Iintsapho zethu kuzakuthi kangoku zonelisekile indlela elityala eliqhuba ngayo. Kuphinde kwavela ezinye izityholo kwisiganeko sokugetyengwa kuka-Oupa Sifoka nowaziwa kakhulu ngelika-DJ Sambodi nalapho kutyholwa ngelithi umpu owasetyenziswa ekubulaweni kuka-DJ Sambodi unento yokwenza nokubulawa kwabanye abantu abathathu kuquka nokudutyulwa kubulawe kuka-Hector DJ Vintos Buthelezi. Lo mpu no-AK-47 wathathwa ngamapolisa emva kokubulawa kwenjineli yakwa-Transnet uAmand Swart. Our investigation has now brought us to this point where we are linking the AK-47 as well as the 3 pistols that were found on the Amand Swart case and were linked to his case. We are linking them to the killing of Amand Swart, the same AK-47, killing of Amand Swart, the killing of DJ Vintos, who's known as Hector Buthelezi. We are linking that same AK-47 to the killing of DJ Sambodi, his bodyguards, Busiso Mkwena, as well as Sandile Mieza. And we are also then linking it to the Don Dinleni murder, as well as the Amand Swart killings. Ingxelo zithi isebe lezekhaya kwilizwe laseSwatini liphanda ityala lobuqhophololo nelibandakanya uVusumuzi Khet Matlala. Ngokwengxelo yomhleli we-The Times of Eswatini, uMbongiseni Nzimande uthi luphando lunento yokwenza nesazisi sikaMatlala kwaye kukho abantu abaza kubanjwa ngalomba. uVusumuzi Khet Matlala useluvalelweni kwiziko loluleko iRhosi Mampuru ePitoli ngezityholo zokuzama ukubulala kwaye uyabandakanyeka kurhwaphilizo kwisibhedlele saseThembisa. Mwelika usixelele banzi ngeli tyala abandakanyeka kulo uVusumuzi Khet Matlala kwilizwe laseSwatini. Lisa ngisho nje ukuthi uyibheke kahle impela ukuthi lolu dzaba lolu livele ngeliphephandzaba lakhona la event laseSwatini i-At Times of Eswatini. Lesikwendile ke ukuthi nathi namhla siyesatifikela khona la emahhovisini elitiko latasekhaya iHome Affairs lapho sikhulumisene khona naMlando Dlamini lokunguye lokhulumela lelitiko wachaza ukuthi bona kahle kahle abafuni kuvuma ukuthi lo vela kuloluhla lebantu ababhalisiwe kuleli tiko lasekhaya nguKhet Matlala bathi bona nguVusumuzi Khet Matlala bathi bona kubo uvela njengaVusumuzi Dlamini nguye ke umuntu labamatiko la evenda kangwane kodwa nababuka leti tfombe lesikumatisi wala evenda kangwane naleto letivela khona eNingizimu Afrika bayabona ukuthi cha ngempela laba bantu labafanako lesikuvile ke ukuthi lokuvelako ukuthi
Vusimuzi Cat Mahlala utalwa ngumake Christina Thembishongwe losenzaweni lekuthiwa kuseMotshane mawuhamba kancane nje uphuma la edolobheni laseMbabane sihambile ke saya khona sathola ukuthi umndeni kulesikhathi samanje uthi awufuni nani kuphawula ngalolu dzaba lapha ke sithole babe wakakhe make Thembi lokungiyena besifise ukuthi sizakhulumisana naye bese sithola yena lo lokuthiwa ngumake waVusimuzi Cat Mahlala kodwa asikaphumeleli bese kubonile ke nazama ukukhulumisana netakhamuti tendzawo abantu abafuni nani kuphawula liningi labo bathi bayesaba munye nje vo umuntu lesemtholile nanoma sichithe isikhathi lesicishe sibe ngetulu kweli hour kulendzawo but ke nase sibuya sikhulumisana nalo tiko latasekhaya lithi kuyabonakala ukuthi kunetinsolo tenkohlakalo ngekhathi kuleli tiko kungako ke sebavele basukumise liphenyo ngekhathi baphindze baqinisekisa ukuthi nangabe khona labatawutholakala kuleti 70 takhona la kuleli tiko latasekhaya ukuthi kunesandla semfene impela ke ingalo yemthetho itawuthatha indzawo yawo asesilalele Mlando Dlamini lokhulumela lona leli tiko. Actually, in the Ministry of Home Affairs, we are not aware of any person called Vusi Mohlala. However, we are aware of Mr. Vusimuzi Dlamini, born from Motshane, whom we have realized that he has similar body features to that of Mr. Mohlala. It is true that we have received a number of complaints regarding the same person. As such, the ministry is conducting investigations to find the truth behind Mr. Vusimuzi Dlamini. Akusilo ke litiko lasekhaya kuphela leseliqala liphenyo mayelana nalolu dzaba siyathi ukuthi namuhla siphinze saba nelithuba lekukhulumisana nakomishana wemaphoyisa velonke la eveni laKangwane lokungivusi Masango wasichazela ukuthi nabo sevele baqalile ngeliphenyo kodwa ke banaso sifiso sokuthi baphindze bakhulumisane nabo balingani babo eveni laseNingizimu Afrika kude babonisane ukuthi kahle kahle ngabe konakele kuphi ake sesimuve naye ukuthi ngabe uthiteni ngeliphenyo lese basalisukumisa kwatise ukuthi usalinze futhi lithimba lakhe lelingilona liphenya lenzaba ukuthi limnikete umbiko lobandi ngekuthi sebahambe kanganani ngalolu phenyo. We do share notes on other issues, but for this issue, we haven't met yet to discuss what we are getting on our side and what they have on their side. But we are still following this issue, mostly on the news. So litiko latasekhaya ke la eSwatini lichazile ukuthi litasiniketa cishe konke njengoba luphenyo lisaqhubeka batabe bayasibikela ikakhulu betendzaba ukuthi lolu phenyo luhambe kanjani kodwa ke siyathi ukuthi nakubukwa kusukela eminyakeni nodlulile kuyavela ukuthi kunetikhulu letilishumi nesiphohlongo 18 lesevele tiboshiwe mayelana netindzaba ukuthi tichube inkohlakalo kulo lona lelitiko so batasichazela ukuthi naseliphelile luphenyo kwendakalani nakulo lolu dzaba lwaVusimuzi Cat Mahlala ngabe yini labayitfolile Lisa. Sibambe ngazo zibini kwintatheli yethu uMweli Masilela. Andiswa Khethelo waseMonti eMpuma Koloni nowachazwa njengomuntu ongasekhoyo logama ephila lisebeleze ekhaya ngo2015 uthi kudala ehamba efuna uncedo kodwa akade ancedakale. uKhethelo noneminyaka engama-37 uthi isebeleze ekhaya libumise ngci ubomi bakhe kwaye akasakwazi ukulala obuhlayo ngenxa yesazisi sakhe sithi wasweleka. Sele kuyiminyaka elishumi uAndiswa Khethelo wachazwa njengomuntu owabhubhayo lisebeleze ekhaya eMpuma Koloni eMonti. Lo wasetyhini ucacisa ngendlela esele ihambile ecela uncedo kodwa akancedakala. Home Affairs declared me as deceased since 2015. And ndizoyifumaniseka ndiye kwenye ishop. That's where i-system yabo iya-reflector net. And then kudala ndihambela ancedakali. I've been to Home Affairs Queenstown, Home Affairs East London, Home Affairs Alice. Ayidiyenzeke olu hlobo ihamba yenzeka ngalo ande ndincedwe. uAndiswa uthi
Ubomi bakhe bume ngci ngenxa yesazisi sakhe esithi walandulela eli. Iyandihlupha le nto, izinto ezininzi andikwazi uzenza. Ndinomntana ofunda ugrade 12 andikwazi umaplayela i-ID because of le nto. Andisalali nolala ngenxa yale nto. So some of the things andikwazi uzenza, like I can't get my assets because of yonke le nto. So ndicela uncedo apho ndinokwazi unceda khona. Uthi uzamile ukucela uncedo kwibutho lokhetshe kodwa iinzame zakhe ziphanzile. Ukanti kulo nyaka ngoFebruwari, isebe lezekhaya kweli phondo lathumela ileta kuAndiswa ethi lisaqhuba uphando mayela nengxaki yesazisi sakhe. Kunanamhlanje elinina akho ngxelo sele liyifumene kwisebe lezekhaya. Emva kokuba siqhagamshelene nesebe lezekhaya kuzwelonke liye lagqiba kwelokuba libe nentlanganiso noAndiswa kunye nosapho lwakhe ngoLwesihlanu ngeenjongo zokusombulula le ngxaki ajongene nayo. Usodolophu kumasipala wesithili saseMkhanyakude kwiphondo laKwaZulu-Natal uthi ingxaki ezazikhankanywe yiCOGTA nezabangela ukuba lo masipala bekwe phantsi kolawulo ukuze kuqwalaselwe indlela asebenza ngayo zisombululekile. Uhambise wathi kusukela ngo-April walo nyaka bengulo masipala baqhuba kakuhle yaye nohanjiso lwenkonzo luqhuba kakuhle. The municipality was placed under administration in terms of Section 139(1)B in 2021 in February on the basis of political instability, cash flow challenges, budget that was unfunded, poor audit opinion, high turnover of senior management, to mention but a few. Over a period of time, those issues have been addressed. When we came into office in 2022, February, one issue which was our area of focus was a question of ensuring that we address the issue of cash flow and the budget. I can tell you now that by April 30, 2025, this year, all the issues that were raised by COGTA then in 2021 have been resolved. Ngenzeka kubekho inguqu ezimandla kwi-PSL nto leyo engaphazamisana nexesha eliqingqiweyo lokuqala kwesizini entsha okuze emva kokuba iCape Town City iye yaphumelela ityala layo ibilifake phambi kwekomiti yeSAFA esombulula iimbambano iSAFA arbitration ngelasemzini. Konke oku kuza emva kwezityholo zokuba iMarumo Gallants yathi yadlalisa umdlalo wayengabhaliswanga ngendlela efanelekileyo kwisizini edlulileyo umonde mpambaniso. Ikomiti ejongene nembambano kwiSAFA igwebe ngecala leCape Town City ze elityala yalidlulisela kwikomiti yoluleko yePSL kwaye ukuba le komiti yoluleko yePSL iyahambisana nesigqibo sale komiti ejongene nembambano yeSAFA, oko kuza kuthetha ukuba iCape Town City iyabuyela kwiPSL. iCape Town City ityhola ngelithi iMarumo Gallants yadlalisa umdlali wayo wasesuswini umonde mpambaniso ngaphandle kwesatifiketi seclearance salomdlali, nto leyo ethetha ukuba kwakungamelanga adlale de abe uyasifumana isatifiketi. iSAFA ke iwubuyisele kwiPSL lomba ukuba iphande ezi zityholo. Ukuba ikomiti yoluleko yePSL nayo igweba ngecala leCape Town City, oko kungabangela inguqu eziliqela kwilog yePSL kwaye kungachaphazela namaqela kwitop 8. Ukuba iMarumo Gallants iyaphulukana nelityala, kungenzeka izibone isengxakini enkulu kwaye oko kungabuyisa iCape Town City kwiPSL. Ukanti ke akukacaci ukuba ikomiti yoluleko yePSL iza kuhlala nini kwaye iza kusithatha nini isigqibo ngalomba. Nkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzanko kwidesika yendaba. Ndiyakubulisa nawe mbukeli apha ekhaya, ndikwamkele kaloku eqongeni lam leMozulu bethuna ngegama mna ndikuthabile inzwakazi yabathembu mvanje ke nantsi kaloku iMozulu. Masivule ke mbukele ekhaya siphawule kaloku iziganeko zeMozulu mvanje ke kuMzantsi Afrika uphela uyawuphala nokucwenga ngamandla futhi kumntla mpuma apha eMzantsi ngamandla kulo lonke futhi elaphondo lapha ko-Free State noxivakala ingqele ekuseni phaa kwincam yalo evelcome kwasekuseni futhi ngo 4 degrees.
bayivale ke bukeli lami ngomso amaqondo okutshisa phakamileyo afika ku 18 degrees ngorhatyana ngomso wona ke amaqondo wakho phansi naphezulu ngoqanqa kaloku iphondo kuphaya bethuna ephondweni elisempuma koloni ngamandla mbukeli wami kuncamo nombindi nempuma ngaxesha nepha futhi busemonti phaya emndentsane ziphunzana amalinda kwasekuseni futhi qaba njengamafu ekuseni bevuswa ngoye kaloku la 16 degrees zeyenjenje ke bethuna kwakhona kaloku imozulu phaya ephondweni elisefreystata ngamandla mbukeli wami kwikhaya futhi kumbindi nencamo njengapha kwimpuma elaphondo Freeburg ekuseni futhi inkwanta nengqele ezangeqanda xa bevuka pha ngomso nansi kwakhona kaloku imozulu ephondweni lasentshona koloni futhi mbukela amazantsi nempuma elaphondo qaba ngamafu yonke lantsasa ndawo ezifana phala kumbukela ekhaya koGeorge kwasekuseni futhi bevuswa lishumi nje elikhatsho sesithathu kanti ke baphila kanje phaya ephondweni elise-Northern Cape ngomso ngamandla futhi mbukeli wami ekhaya koKurumani kumantla welaphondo kwasekuseni futhi khona ingqela engephi phaya inqala la 5 degrees napha kumazantsi welaphondo Kimberley kwasekuseni inkwanqa nje yonke lantsasa bona ke zebenjenje phaya ephondweni elise-Northwest ngomso ngamandla mbukeli wami kumbindi welaphondo phaya koMahikeng kwasekuseni futhi ko2 degrees noqaqwe ngamandla futhi kazi kumandi phaya xa beyivala beyisunga la mini ngomso ngeshumi nje elikhatsho sesithoba 2 ncembe nami ngokubanzi phaya ephondweni futhi eliseGauteng ngamandla ke kumbindi nencamo lapho Johannesburg phaya kaloku bukela ekhaya koSoweto Springs phaya kwimpuma futhi ungabanda ekuseni ngengqele yakhe ke la 4 degrees ngokubanzi phaya kumantla apha eMzantsi Afrika phondo elo kaloku yiLimpopo ngamandla ke futhi bukela ekhaya kumazantsi welaphondo Thabazimba ekuseni futhi ko2 degrees napha koPulukwane ungabanda ekuseni bevuswa kuyekela 3 degrees masehleni ngokubanzi phaya ephondweni elisempumalanga njengapha kwimpuma namantla walapho nombombele ekuseni futhi ngo4 degrees napha koSikhukhuza inkwanqa nengqele phaya ngesithathu emelo kubande impela phaya bevuswa ngo2 ekuseni bukela ekhaya wami vuma kaloku ndiyivale ndiyisonge phake ephondo lokugqibela kuphi ke kuphaya kaloku KwaZulu Natal futhi amazantsi walapho Kokstad lo mekuba ndundu impela pha ngo1 napha eThekwini futhi inkwanqa ixesha lasekuseni mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyole kamnandi mawethu.